Zdravo, zdravo. Skupljali smo stikere u Peniju i Sara je birala. Inače, ovo nam je drugi album sa stikerima. Sara je birala i izabrala je elefanta. Inače, skupiš 50 stikera i jedan jastuk za decu. Da. Zdravo, Sara. Si srećna? Da. Sama si birala, jel tako? Da. Sad uživaj sa svojim elefantom.